ლექსის ავტორია გურიო ტობაია. კითხულობს გელა მამფორია. ათე ზღაბი, ათე რინტუ, მარას ხეშე გეგნოს გირტუ, მიტირტინდო მიკეკუანს, აკაბურც ხალა მიკინდუ. ბოგიშ, ბოგიშ, ბოგი მაფუ, მიტე შურო სოთიმ ვაპუ, ქექთინჯირუ კოროს ვარა, ხათე ხასლას ქელმარტყაბ. გამაღეთი მინდორც ბცალუ, ეკობთ ხოზუ, მიანძალუ, ნაცალას იქეშე შყვართუ იფრელი ართო მაცანცალუ. ამარ ამარ სკუათ მოსკუ, კაბათ წყარშა გენმათ ხოზუ, დიშკვი დუდუნ მიშქუდ მარა, დახე მართვეს ქენმო ქოზუ.